Halo semuanya, hari ini gue akan share 4 lagu favorit gue, terutama bassline dari lagu-lagunya John Mayer. Buat kalian yang baru di channel gue, di channel ini mostly gue main bass dan share pandangan gue tentang kehidupan seputar inspirasi, motivasi, dan insight-insight baru yang bikin kita sama-sama belajar dan bertumbuh. Siapa sih yang gak suka lagunya John Mayer? Musiknya asik, vokalnya enak banget, cerita atau makna lagunya juga sangat menyentuh hati. Nah, di video ini gue akan mention satu bassis legendaris yang mainin semua bassline enaknya lagu-lagu John Mayer, namanya Pino Palladino. Beliau udah lahir dari 1957, tapi eksistensinya masih berjaya sampai sekarang. Pino Palladino mengisi di berbagai album musisi ternama seperti Elton John, Jeff Beck, D'Angelo, Bill Collins, David Gilmour, Eric Clapton, B.B. King, Steve Lukather, Rod Stewart, Erykah Badu, Chris Botti, sampai Adele, Jacob Collier, Ed Sheeran, dan John Mayer. Gila kan? Kalau kalian bassist atau suka dengerin orang main bass, kalian harus banget sih dengerin lagu-lagu yang diisi oleh Pino Palladino. Oke. Let's get to the list. Growing old.
kan? Enak banget bahas lainnya dari Pino Paladino. Semoga kalian suka sama video ini. Kalau kalian punya ide konten-konten apa yang harus aku buat di video selanjutnya, komen di bawah ya. Thank you semuanya, bye-bye.